Hello? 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 Hei, minä olen Tuuva. Tämä ohjelma kertoo kadonneesta kissasta. Te näitte kissan äsken. Ohjelmassa on myöskin mukana Puu ja Kuu sekä kaksi englantilaista poliisia Stan ja Dad. Stan ja Dad puhuvat tietenkin englantia, mutta te ymmärrätte varmasti, mitä he sanovat ja tekevät. Ja minä voin sitten vähän auttaa. Täältä he tulevat. Hello, Tuva. Hey, Stan. Hello, Tuva. Hey, Dad. Hello, Dad. Hello, Stan. Hello. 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 Meow. Cat? Kissa. Cat. Osaatteko te sanoa kissa englanniksi? Tehdään tällä tavalla. Ensiksi sanoo Stan, sitten te ja sitten Dad. No joo, nyt Stan. Cat. Cat. Hienosti. Ja vielä kerran. Stan. Cat. Cat. Ja nyt, pojat, voitte laulaa kissalaulun. Cat, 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 cat. Cat, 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 cat. Hienosti. Mutta ohjelmassa oli myöskin puu. Mitähän se on englanniksi? Tree. Tree. Osaatteko te sanoa puu englanniksi? Sanokaapa tällä tavalla taas. Ensin Stan, sitten te ja sitten Dad. Stan. Tree. Tree. Vielä kerran. Stan. Tree. Tree. Ja nytten puulaulu. Yksi, kaksi, kolme, nyt. Tree, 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 tree. Tree, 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 tree. Se oli puu. Tree. Mutta vielä puuttuu kuu. Moon. Moon. Sanokaapa te kuu englanniksi. Stan. Moon. Moon. Vielä kerran. Stan. Moon. Moon. Ja sitten kuulette vielä nämä kysymykset. Where's the moon? Se tarkoittaa, missä kuu on. Moon? Where's the moon? Where's the moon? Where's the cat? Se tarkoittaa, missä kissa on. Cat? Where's the cat? Where's the cat? Laulakaapas kysymyslaulu. Where's the moon? Where's the moon? Where's the cat? Where's the cat? The cat's in the tree. Kissa on puussa. The cat's in the tree. The cat's in the house. Kissa on talossa. The cat's in the house. Shh. Nyt ei puhuta enempää. Katsotaan, mitä oikeastaan tapahtuu. No.
A cat? Where? Where's the cat? Where's the cat? Where's the cat? Where's the cat? Stan? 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 Where's Stan? Where's the cat? Meow. Meow. Where's the cat? Where's the cat? It's in the tree. The moon's in the tree. The cat's in the tree. The moon's in the tree. The moon's in the tree. The moon's in the tree. Meow. And the cat's in the tree. Dad? The tree. No! Dad? The tree. Stan? Hello. Where's the cat? Oh, the cat's in the tree. Stan? The cat's in the moon. Oh. Hello, hello, hello. The cat's in the moon. The cat's in the moon. Stan, the moon's in the house. The moon's in the... The moon's in the house! Stan? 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 Where's the cat? The cat's in the moon. Where's the moon? The moon's in the house. Where's the cat? It's in the house. The cat's in the house. Stan! Stan! Stan!
in the tree. The cat's in the house. In the tree. The cat's in the house. Hello. A lift.